Hey, salut toi! Alors, comment ça va? Moi, c'est Charlie, et ici, je te parle d'albums qui m'ont retourné les neurones, m'ont fait danser comme un gros débilos dans ma chambre, ou carrément déprimé comme un zinzin. Mais aujourd'hui, t'inquiète pas besoin de passeport, j'allais dire, mais en fait, si! Brexit friendly. Par contre, pas besoin de vaccin contre le soleil, alors qu'on va parler d'une Riviera, mais à l'anglaise. Celle où il pleut un jour sur deux, où les mouettes volent tes frites, et où les parasols sont plus souvent fermés couverts. Mais bizarrement, c'est aussi l'endroit d'où vient l'un des albums les plus sensuels, élégants et stylés de la pop britannique des années 2010. You'll get down, you never run from this town. I think you're sad, you never get anything better than this. C'est un album qui te donne envie de marcher au ralenti dans une rue. Chemise ouverte, lunettes rétro sur le nez avec un petit air prétentieux. Mais cool hein, genre ouais moi j'écoute du Métronomie moi. Ouais, pas ta bouse là. Un peu prétentieux quand même. Mais c'est un disque à poser comme un accessoire de mode en vrai. Sorti en 2011, cet album c'est le moment où Joseph Mount, cerveau timide mais brillant derrière le projet, décide de laisser tomber un peu l'électro-cérébral de ses débuts pour raconter quelque chose de plus personnel, plus pop, plus anglais. Mais attention hein, anglais dans le sens classe, James Bond tu vois. Pas anglais de Manchester dans le sens saucisse haricots, tomates à 8h du mat et bagarre à la sortie du pub. Aujourd'hui, on va revenir sur ce disque qui transforme la côte sud-ouest de l'Angleterre en fantasme de station balnéaire vintage. Croisement entre un clip de Phoenix, une pub de parfum et une série des années 80. Un album en apparence smooth, sexy, un peu cheesy parfois, mais en réalité rempli de spleen, d'humour sec et de génie mélodique. Et comme d'hab, si tu veux plus de vidéos comme celle-ci, tous les jeudis à 19h, tu peux t'abonner, liker, activer la cloche ou juste allonger sur un transat en m'écoutant en silence. Cocktail ou thé pour les English. Allez, mets-toi bien, on embarque pour la Riviera la plus improbable de la musique moderne, celle de Métronomie. Cool shots till you wake up. Count every second on every clock. It's getting late. Alors, Métronomie à la base, c'est Joseph Mount, un mec du Devon, qui commence par faire de la musique électronique, tout seul, dans sa chambre. Un peu comme tous les génies introvertis, qui ont peur du téléphone, et qui passent plus de temps à sampler qu'à parler aux gens. Bizarre que j'en parle beaucoup sur cette chaîne de ce genre de personnes, hein? Il balance ses premiers projets en solo, très bricolés, mais déjà bourrés de bonnes idées. Au début, ça ressemble un peu à de l'électro expérimental, joué avec un grille-pain et un modem 56K, tu vois. Enfin, j'espère que tu vois le genre, hein. Mais très vite, le son évolue. Et le groupe aussi. Joseph se dit qu'à plusieurs, on s'amuse mieux, ou du moins, on a l'air un peu moins bizarre en live, quoi. Il embarque donc Oscar Cash, son cousin multitâche, clavier, saxophone, gros look. Puis Anna Prior à la batterie, qui, spoiler alert, va devenir une des forces tranquilles du groupe. Benga, ou Benga, ou je sais pas, Adele Khan à la basse, le groove incarné par contre. Et plus tard, Michael Lovett aux guitares et clavier. Et là, bim, Métronomie devient un vrai groupe avec un style visuel hyper identifiable. Des chorés chelous en concert, mais surtout une vraie alchimie. Mais revenons-en à notre Riviera anglaise là. En 2011, notre Jojo en a un peu marre de faire des albums purement électroniques. Il veut parler de ses racines, de cette région d'Angleterre d'où il vient, ce fameux English Riviera qui sonne plus comme une blague de pub local que comme un vrai fantasme exotique, on va pas se mentir. Mais c'est là que c'est fort. Il transforme un coin paumé du sud de l'Angleterre en une carte postale sexy, douce amère, un peu rétro et terriblement mélodique. L'album sort dans un contexte très précis. À l'époque, la pop indé est en pleine explosion. Tu as du Phoenix, du False, dont je t'ai parlé ici, hein. Friendly Fires, LCD Sound System, Empire of the Sun. Bref, tout le monde veut te faire danser mais avec du style à travers
tout le globe. Métronomie avec The English Riviera trouve le parfait équilibre entre le groove et la mélancolie, entre la plage et la grisaille, entre les vacances rêvées et les souvenirs un peu flous. C'est un album qui, je trouve, vieillit comme un bon vin blanc sec. Ça sent toujours un peu la mer, le vent, les cheveux et les amours de vacances un peu ratés quoi. Et spoiler, c'est précisément ce mélange-là qui en fait un disque culte. Pas la cuite au vin blanc sec, hein. Ouais, s'il te plaît. I've got a pain in my heart. I think it's because of you. 'Cause they kick me out of the forces. Alors, l'enregistrement de The English Riviera, c'est un peu comme si Wes Anderson réalisait un album pop. C'est léché, très pensé, un peu étrange, toujours beau, tout est dans les détails. Notre Jojo, ouais, je vais l'appeler comme ça maintenant. C'est le genre de mec qui peut passer 2 semaines sur le son d'un clap de main. C'est ce qu'on appelle être un peu méticuleux en vrai, hein, ou légèrement flippant, selon ton degré de tolérance au perfectionnisme. L'album a été principalement enregistré chez lui, dans le Devon, mais aussi à Londres. Notre Jojo voulait capturer une ambiance, un climat. Pas météorologique, hein, musical. Humour anglais oblige. Le but n'était pas de faire danser les foules à Ibiza, mais plutôt de leur faire remuer la tête doucement, tout en pensant à leurs ex. Ce n'est pas un disque d'euphorie, c'est un disque d'élégance distante. Un peu comme un cocktail martini, vodka, olive, tu vois, de James Bond, servi dans un bar vide à 17h. Et tout ça, c'est le résultat d'une production ultra précise, mais jamais prétentieuse. Le tournant, c'est que notre Jojo a abandonné les boîtes à rythme froides et les sons électro-crades des débuts pour les remplacer par des instruments live, des guitares ultra clean, des basses funky et des synthés vintage. On sent qu'il a écouté du Steely Dan, du Prince, du Air, mais à la suite, tu vois. Et franchement, qui peut lui en vouloir? Il a aussi pris en main toute la production lui-même, comme un chef d'orchestre un peu toqué mais hyper inspiré. Et le résultat? C'est un album qui sonne à la fois moderne et intemporel, à la croisée de la pop, du funk, de l'électro soft et d'une forme de saudade bien british. Et faut parler du son aussi, hein. Ce disque est une tuerie en termes de mixage. C'est ouf. Chaque instrument est à sa place. Chaque ligne de basse est limpide. Chaque synthé est doux comme un oreiller moelleux. C'est simple. T'écoutes ça au casque, t'as l'impression que notre Jojo est assis à côté de toi, avec une veste en lin, un cocktail et une légère odeur de brume marine. Bref, The English Riviera, c'est pas juste une collection de morceaux, c'est une vision sonore. Une sorte de concept album caché sous des couches de coolitude. Et maintenant qu'on a les pieds dans le sable, ou plutôt dans le gravier humide du sud de l'Angleterre, hein, je te propose d'aller écouter ça de plus près. Petite partie. Bon, pas tous, hein. Et on commence fort. The money you've got to go. It's sensible, it's sensible. All those endless seasons go on, incredible. But as soon as I get out. Là, on a la carte postale chic et ironique de Métronomie. Une basse funky qui glisse toute seule. Un beat minimaliste qui groove sec. Des synthés à la croisée de la new wave et de l'électro lounge. Et par-dessus tout ça, la voix détachée de notre Jojo qui te susurre des vérités désabusées. Autant te dire que ça sent la soirée au bord de mer avec une bière tiède et des souvenirs un peu flous en vrai. Et attention, ne te laisse pas avoir par la vibe cool de ce morceau. Parce que V-Bay, c'est pas juste une balade romantique sur la plage de Torquay. C'est une chanson cynique sur la province anglaise, sur le sentiment d'être coincé dans un endroit où il ne se passe pas grand chose, même quand il y a du soleil. Le Jojo là, enfin notre Jojo, qui a grandi dans le sud-ouest de l'Angleterre, s'amuse ici à mythifier un coin de littoral que personne ne rêve vraiment de visiter. Le Bay du titre, c'est presque un piège. Ça évoque le glamour de Miami ou de la Côte d'Azur, mais c'est plus le Kent avec un Morito Lidl, quoi. D'ailleurs, le refrain est aussi catchy que fataliste. You may have money, but you've got to go. It's sensible, it's sensible. Bon, là, il y a un peu de superficialité,
hein. Une critique douce des relations modernes et un peu de cette vanité de la scène électro-hipster du moment, quoi. C'est genre, t'es belle, mais tu captes rien au groove. Chimère les British. Et le clip alors? Ah, ce clip! Un bijou d'esthétique rétro-arty, avec notre Jojo en touriste chic, dans des lieux balnéaires vides, entre danse absurde, pose de catalogue de mode et autodérision ultra british. On dirait un croisement entre un spot de parfum et un sketch de Monty Python qui aurait eu un enfant avec Vogue, quoi. Bref, c'est beau, c'est kitsch, c'est hilarant. Comme un défilé de mode dans une station-service à Saint-Malo, quoi. V-Bay, c'est donc tout ça. Une satire douce de la province, un groove de feu planqué sous des couches de spleen, un single pop parfait mais pas si léger que ça. Et je trouve que c'est cette ambiguïté qui fait toute la force de Métronomie sur cet album. I've got my heart tied up, I've got my heart in a bun. She just wants to dance all the time. I've got my heart tied up, I've got my heart in a bun. She just wants to dance all the time. I've got my heart. Corinne, c'est un piège sucré. Ça commence avec un groove presque tropical, une basse bondissante, un petit riff de synthé funky qui pourrait coller avec un apéro au bord de la piscine. Mais très vite, tu te rends compte que le cocktail est empoisonné. Parce que si t'écoutes les paroles, c'est clairement une rupture sous tension, un règlement de compte en musique. Oh Corinne, I take this pain in my heart. Bon bah voilà, on est sur un niveau de passif-agressif assez élevé, genre gentleman poli, mais vénère. J'ai des potes comme ça, hein. Mais du coup c'est des génies. Et tout le morceau est comme ça, un mélange de sarcasme et de désillusion. Jojo ne crie pas sa rancœur, il te la glisse sous une nappe de groove, et c'est encore plus efficace. Musicalement, on retrouve ici l'influence très directe de Prince, avec cette manière de faire du funky minimaliste, mais hyper classe. La batterie est épurée au possible, la guitare est ultra rythmique, et le chant alterne entre nonchalance et tension contenue. C'est sexy, mais tordu. Genre un slow qui aurait mal tourné, tu vois. Et puis il y a ce nom, Corinne, répété comme une obsession. C'est pas juste une ex, c'est un symbole. Celui d'un amour déçu, d'une relation où le sarcasme a pris le dessus sur la tendresse. Et plus tu l'écoutes, plus tu sens la cassure derrière le groove. C'est l'élégance froide de Métronomie qui fait des merveilles ici. Tu danses, mais t'es pas bien. Un peu comme dans une soirée où ton ex est là, mais avec son nouveau mec. Il a l'air chouette, hein. Chouette pour elle. C'est cool. Trop bien. Super. Voilà. Corinne. Corinne, c'est cette sensation. Wesh! Perso, je trouve que ce morceau, il capture à merveille le contraste global de cet album. Une façade lisse, cool, presque solaire. Et dessous, des histoires d'amour bancales, des regrets, des doutes, les spleens modernes. Un peu comme une station balnéaire, mais hors saison. Il y a la mer, mais elle est froide. Il y a le soleil, t'as pas mis assez de crème. Tu souris, tu penses à Corinne? And now everything goes my way. It feels so good to have you back, my love. I'm in love again. Love, I'm in love again. I'd give it up. Alors déjà, voix féminine au micro, et pas n'importe laquelle. C'est Roxanne Clifford, chanteuse du groupe Veronica Falls, qui vient poser sa voix sur cette ballade douce, amère au possible. Et franchement, elle apporte une fraîcheur, une distance presque ironique, qui colle parfaitement à l'esprit du morceau. Parce que ouais, à la première écoute, on dirait une petite chansonnette, popinette, tranquille, trop choupi, trop chouette, presque naïve. T'as une guitare acoustique, toute sage, des percussions minimalistes, un petit sifflement léger, et puis cette phrase répétée en boucle. Love, I'm in love again. Love, I'm in love again. Mais si tu tends un peu l'oreille et que tu connais un peu la vibe Métronomie, tu te rends vite compte que c'est pas si rose que ça. Notre Jojo lui-même a dit que cette chanson, c'est comme une dispute de couple, vue à travers un filtre optimiste, voire ironique. Genre, elle dit que tout va bien, que tout lui réussit, mais lui, il est là derrière à ruminer. Pas bien.
jaloux, avec pas l'envie d'écouter, pas cool. C'est une chanson de séparation déguisée en balade champêtre, quoi. Une carte postale avec un message passif, agressif, au dos. La beauté du morceau, c'est justement ce contraste. Une apparente légèreté, comme si t'étais allongé dans l'herbe, avec des lunettes de soleil, pendant qu'au fond, ton monde intérieur se casse la gueule. Un peu comme si tu faisais un sourire poliment à quelqu'un que tu viens de larguer. Et musicalement, ça se remarque aussi. Tout est feutré, discret, presque désincarné. Comme si le morceau voulait pas faire de vagues, mais te glisser un couteau dans le cœur en souriant. C'est de la pop minimaliste, avec un arrière-goût de rupture. De ces titres qu'on fredonne sans se rendre compte qu'on parle de solitude. En fait, c'est ça le génie de Métronomie sur cet album. Cette capacité à t'attraper avec de la douceur, puis te laisser en PLS émotionnel dans un coin de ta chambre. Et Everything Goes My Way, c'est l'exemple parfait. T'as envie de croire à ce titre, de te dire que tout roule. Mais à la fin, tu sais que c'est faux. Tristou, mais heureux les simples d'esprit, on dira. Allez, finito bambino, on passe sur les anecdotes. Mais t'as vraiment cru que j'allais pas te faire le tube de cet album? Comme si j'allais réussir à ne t'en faire que 3, comme d'habitude. Béto, va, t'es béto, toi, t'es béto. Dès les premières notes, t'as compris. Ce petit riff de synthé là qui tourne en boucle dans ta tête pour l'éternité, c'est comme un hameçon lancé depuis une barque vintage quoi. T'es flairé direct, même si t'étais pas chaud au début. Et bam, le groupe de la basse qui rentre. Tout en souplesse. Comme un mec trop sûr de lui à un date Tinder, tu vois. Ou le morceau qui a pu me donner envie de porter une petite chemise blanche, tu vois. Des mocassins. Et de faire du moonwalk sur une corniche de bord de mer à Biarritz. Sorry, tu me verras jamais faire ça, hein. Par contre, Quentin, peut-être toi, hein. D-Look, c'est un peu le morceau qui résume tout l'album. Un mélange entre hédonisme détaché, élégance rétro, et mélancolie discrète qui vient te frapper quand tu t'y attends pas. Et tu sais quoi? C'est justement parce qu'il ne cherche pas à en faire trop qu'il fonctionne aussi bien. C'est subtil, c'est stylé, c'est british, quoi. Ils sont trop forts, bordel! Jojo a déclaré que cette chanson, c'est un peu le fruit de ses expérimentations en solitaire, entre bidouillage de synthé vintage et recherche de lignes de basse qui claquent sans agresser. Il voulait faire un morceau de dance pop un peu introspective, qui te donne envie de danser mais les yeux baissés. Façon, je bouge, mais je pense à mon ex. Et c'est exactement ce que ça fait. Tu te balades en bord de mer, le vent dans les cheveux, tu souris aux gens, mais dans ta tête, tu revis cette vieille relation qui t'a laissé un arrière-goût d'eau salée. Le clip d'ailleurs est un petit bijou de bizarrerie élégante, avec des marionnettes bizarroïdes, du montage en stop motion, et une ambiance entre rêve sous l'exomile et publicité pour un parfum imaginaire. Très métronomie quoi. Mais au-delà de tout ça, V-Look c'est un tube intemporel. Un de ceux que tu peux mettre en soirée, en voiture, ou dans tes écouteurs en marchant seul dans la rue, avec le sentiment d'être dans un film, un peu stylé, avec des belles couleurs, mais un peu triste, avec une très bonne BO quoi, et surtout que tout le monde connaît. I don't wanna go out. You don't wanna stay in. I guess we're gonna argue again. On arrive au moment pour briller en société avec mes petites anecdotes. Mais t'inquiète, aujourd'hui, on peut le faire en débardeur, claquettes, chaussettes, à l'apéro avec des potes. Mais il y a une condition, une seule. T'es abonné ? Le succès de l'album lié à la météo. Notre Jojo a attribué une partie du succès de The English Riviera à une météo exceptionnellement clémente lors de la sortie de l'album en avril 2011. Il a déclaré auprès de NME que l'album avec son ambiance estivale avait trouvé un écho particulier auprès du grand public grâce à ce printemps ensoleillé. Une réinvention musicale inspirée de la côte anglaise. Avec The English Riviera, Métronomie opérait un virage stylistique majeur, s'éloignant de leur début électro pour embrasser une petite pop raffinée, influencée par des artistes comme Steely Dan et Phoenix.
Vive la France! Cette transformation a été inspirée par la côte sud de l'Angleterre, comme notre Jojo l'a dit pour Pitchfork, où il a voulu réimaginer dans son son sa péninsule pluvieuse, comme une version plus fraîche de la Californie. Une pochette d'album aux racines locales. La pochette de Vinglish Riviera présente une illustration stylisée d'un palmier sur fond de rayures bleues et jaunes. Cette image est l'œuvre de l'artiste britannique John Gorham et avait été initialement utilisée pour promouvoir les stations balnéaires de Torquay, Paignton, Brixham et que des villes en hum, renforçant ainsi le lien de l'album avec la Riviera anglaise. Des morceaux inédits révélés une décennie plus tard. À l'occasion du 10e anniversaire de Vinglish Riviera, Métronomie a sorti une réédition de l'album comprenant 6 titres inédits issus des sessions d'enregistrement originales. Parmi eux, Picking Up For You et Friends, des morceaux qui n'avaient pas été retenus à l'époque, mais qui offrent un éclairage supplémentaire sur la période ultra créative de l'album. Une approche de production introspective. Pour V-Guardian, notre Jojo dit qu'il a adopté une approche de production introspective en imaginant ce qu'un producteur externe pourrait lui conseiller. Il a ainsi épuré les compositions, supprimant tous les éléments superflus pour se concentrer sur des arrangements plus subtils et organiques, marquant une évolution significative par rapport aux sons plus expérimentaux de leurs précédents albums. Bien ouais Jojo, bien ouais Jojo, bien ouais. I heard baby's got the. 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 Et voilà! Vinglish Riviera, c'est un peu comme une journée parfaite en bord de mer, mais en version vinyle. Le genre de disque qui te fait bronzer mais de l'intérieur. Même quand il fait gris dehors. Un disque où la pop se fait douce et brillante. Où chaque synthé est un rayon de soleil filtré par des stores vénitiens. Avec cet album, Métronomie a véritablement changé de cap. Ils ont quitté les plages électroniques froides de leur début pour poser leurs serviettes sur une pop plus chaude, plus raffinée, plus anglaise. Mais dans le bon sens du terme. Une Angleterre fantasmée, balnéaire, un peu vintage, un peu mélancolique, comme une carte postale de Torquay, écrite avec une main et un verre de rosé dans l'autre. Et moi, perso, cet album, il me suit partout. Il sent les vacances, même en plein métro. Quand je ferme les yeux, bien sûr. Il me donne envie d'acheter encore un nouveau synthé, de porter des mocassins, comme mon pote Quentin, et de flâner au bord d'un port fictif. Zut, je te dis que j'aimerais être un... Heureux sont les simples d'esprit, je te dirais, non? Propos problématiques. Alors, si t'as kiffé cet épisode autant que notre Jojo aime les palmiers anglais, tu sais quoi faire. Un petit like, un abonnement, partager auprès de tes potes qui ont adoré cet album, un petit commentaire, même juste pour me dire quel est ton morceau préféré de l'album. Ou si toi aussi, tu aimerais une Côte d'Azur version averse british. C'était Charlie aka coucoucharlie.musique et on se retrouve très vite pour un autre épisode sur un album qui a, une fois plus, bousculer mon petit cœur de mélomane. D'ici là, reste cool, reste curieux, et n'oublie pas que parfois la pop la plus sophistiquée et classée qui soit ne vient pas d'endroits si exotiques que ça, mais peut venir d'un endroit où on mange des haricots blancs à la tomate au petit-déj, et qu'on appelle ça de la gastronomie, hein. Ouais, peut-être un peu trop français. Sorry. Bon, après, ils ont du cheddar, ça va. Même si en vrai, j'adore ça, hein. Tout plein d'amour sur toi, et à tout bientôt! Il a pas bougé depuis le début de la vidéo, Ricky. Désolé. Désolé. Fais dodo. Je suis un bâtard. Mauvais papa.